Oh ho, don marli, kadokave ta me phun me-et lang bo. I hope kadokave ta me-etji. Athe Satkuru Army atum ke kai amat ta heno masi un-e. Today, pini ke review on akimi Lun Kanarjan. Athe chu kedamtang a video along comment nangkepedun, ne channel along ta langdamtha. Langpo ne ke chingki mesen ke. Ne methang alam nangthan nangtum aphan. Arjuvek nangji nangtum. Nangtum along kaprek option avelo. Dak vangtangdet ke. Ne ke inut positive pik amonit. Sitame negative lo. Athe keklemji asonsi avedetlo. Anyway, this is out of our syllabus. Now, let's talk about our reviews. Nangtum pu tahai arnivang ningke karjap pen loksi video kabonai le pini ke chongholo nangji lo. Karjap pen video kabonai abangke roasting alongsi karjap pen video kabonaiji. Non ke only review. Roasting mathari. Lasi non ne kelangponji lake Jormon Official YouTube channel along keklang alun kan akimi aphan. Alun kan arjan amen ke Juji Ne Sengve Acharnam. Labangso alun kan arjan so along actor labangke Pranab Ronghang lapen actress Klirpa Teronpi. Alun ke komatlo kelun ke Manim. Manim Katharpi. Jongsi nangtum labangso alun arjulonglo pulotangte comment along pitha. Lasi nangtum pupo, laso alun aphan ke official video klangkle lang ke. Ne klanglo pu mate. Ne official video pupe, Jormon Official YouTube channel pusi pu. Lapen non, Jormon Official along kedo Juji Ne Sengve alam puke lake cover dance video. That's good. Now let's see how the video is. A channel amen ke Jormon Official. Jongsi official pulotangte kopi pusi cover pinanglo. So, this video is also like a movie. So we'll judge point by point. Labangso video along acting kosonlo pulotangte, wah, wah, what an acting. Lason ke nangtum si kepuji. Lata nangmang along. Langso nang ante. Langtha ante. Camera off iyang kusi kekan off che. Kangnek abang pute chethan si jok pholu. Athe alun along amatsi kangnek nangkasarlang po jo. Laso alun along a choreographer ke very expert. Seta a choreographer abang pike chokchelet le pikbom. Lasi laheihui akam ta selet nangne. Athe pike chok ke kan step ta do nangji. Lapen labangso video along ke unwanted scene ta wanted scene bikok titi. Laso scene ke shooting koi ahut ke nangne langno ong pu a-scene lo. Seta actress abang ingnek thekthedet. Ketoi ketoi onglo, kethekthe onglo. Seta non ke kopulang, ajat non pachokvek nangji ke. Now let's talk about the actor. Lata lapuson thaklo. Camera off होने से पहले acting off हो जाता है. Kalite adavang ta sojing thirat un-e pilone aso abang paklang selet le pik. Pulote latum banghini ta Arjun Kapoor alongsi acting kecharlidunbom. Laso video aphan ke lahenlo. Athe actor actress a-channel amat sitame akimi lang. Jongsi nangtum nangdamji ingtung pulotangte description along link do, beram tame. Laso video kecheng pen kelang pajutlutlo. Padusi apor description along cholangdam rai. Huladak ta kelang meme ason dolang. This is a cover video. Don't forget report. अरे कहना क्या चाहते हो? Ne ta buji ta alam lo. Lapen aber chetdam thulote copyright disclaimer. Under section 108 of the Copyright Act 2004. Laso of pen, laso of. 19-20 का ही तो फर्क है बस। A-spelling abang ke lapupo. Lasi labangso a-section kapa-confirmji aphan ne Ser Production YouTube channel along isi a-video langdamlo. Hula dak abangke section 107. Lasi section 107 lapen section 108 kopilo? Full video abangke new channel alongsi doji, so channel along kali. Section 107 lapen section 108. Section 107 abangke itum nahok a-YouTube channel along ta itum thekdam long. Section 107 a-disclaimer dokok amat upload dun longle. Upload lote jail dam nangkokji lapu kali. Upload dun long. Section 107 copyright lake fair use. Lasi lapuson a-disclaimer kedo video ke upload dun me. Sita nang channel along strike vang hamna pu chona. Next, section 108 Copyright Act of 2004. Lake library along kedotang akitap reproduction mate kasapatang akitap puthot kapaklang thuthedetji aphan. Lasi section 108 abangke kitap ketok abang ahemphu si akemethang kitap kacherai. Lasi laso video aphan mathadamlo pulo tangte, lason thot a-video ke madu ta acting longle. Langno thu-ong pu ajatlo he. Dolang anta. Allowance is made for fair use. Is, oho, oh Ram. Nangtum school kedun ta apong rep si dun rong bon. Fail kali, fair. Lasi la hini a-section aphan neli akaprek a-channel along cover ponpo. Lasi aphrangsi lo charli pametha, an le klemlo. Itum pini ke social media alam si chethan po, alam ko chethan am suli nang ho. Ne pulo aphrang ta. So-arlo atum ke reels bonai nite dosi thekthelo. Ajirpi ahem le damnon, college le damnon, bojar le donon. Matangte arning sam hui le puno reels lam longvek nangpo. Lapu-an chot kali, college kedun pu-an abangke helopik alamlo. Non ke school kedun atum anta reels video bonai nai. Lasonsi inut arloso Indigo flight along chethapdun bom ahut, a-flight ingjir voi ahutsi reels kasela. காதலிச்சா கவிதை வரும் கண்டு கொண்டேன் பெண்ணாலே. Lasi labangso a-reels abang 1.6 million an leroklo. Lasi labangso video viral pen ke monit atum aning kangsamse lapen aning kipung kachepaklangdun atum ta do. Lasi pini video abangke ansi kangton paiklo, dome thame kardom, kurvangthu. Subscribe ji, subscribe kri nangtum akam. Ne nanghinidunde. Sitame, ne nangketoiji abangke lapulo like kangvek tha.